Okay, once again, good afternoon, everybody, and welcome to our science class. All right, so today's lesson, we will discuss about life cycle of flowering plants. That's in chapter 3. All right, so everybody, I want you to get your science textbook and open on page, let me check one moment. Teacher, Page number 26. Teacher. Yes? Workbook and textbook. Textbook. Okay. Page number 26, chapter 3. Life cycle of flowering plants. Oh, I'm sorry, before I forgot class, before we start this topic, I want to introduce a vocabularies, okay? I want everybody to familiarize with the vocabularies that we are going to use for this lesson, okay? So I will show you, I'm gonna read it first, and then I will let you read after, okay? So listen, everybody. So the first vocabulary we have, germinates, germinates. Number 2, life cycle, life cycle. Number 3, stages, stages. Number 4, flowering plants, flowering plants. Next, seedling. Next, adult plant. Next. Oh, I'm going to read it first, okay? Just listen first. Next, produces, produces. And next, condition, condition. All right, now it's your turn. Everybody repeat after me. Turn on your mic. Everybody say germinates. Germinates. Life cycle. Life cycle. Life cycle. Stages. Stages. Flowering plants. Flowering Seedling. Adult plant. plant. Adult Seed. Produces. Produces. Condition. Condition. Wow. Okay. Next, turn off your microphone, please. Okay, next batch of vocabulary. I'm going to read it first, okay? And then after you read. Germination, germination. Seed coat, seed coat. Embryo, embryo. Stored, stored. Breaks out, breaks out. Minerals, minerals. Sprout, sprout. Shoot, shoot. Okay, everybody turn on your mic and repeat after me. Germination. Seed coat. Seed coat. Embryo. Stored. Minerals. Sprout. Sprout. Shoot. Okay. All right. Turn off your microphone, please. Turn off your microphone. Great. So the next vocabulary, third batch, we have growth, growth, reproduction, reproduction, reproduce, reproduce, spread, spread,
Okay, now it's your turn. Repeat after me. Growth. Grow. Reproduction. Reproduction. Reproduce. Reproduce. Spread. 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 Okay. All right, everybody turn off your mic except Otto. All right, Otto, would you be able to read all the vocabularies? Yes. Okay, now class, listen to Otto, okay? Everybody, let's listen to him. 1, 2, and 3. Number 1. Germinate. 2, Life cycle. 3, Stages. 4, Flowering plants. 5, Seedling. 6, Adult plant. 7, Seed. 8, Produce. produces, Produces. 10. Condition. Condition. Okay. And this time, Otto will read the English one, and then Brave will read the Pasatay. Okay? Okay, Brave. Otto will read English, and then you read the Pasatay for everybody to understand this vocabulary, okay? Brave, turn on your mic. Okay, Otto. Germination. Brave. การงอก Next. Seed coat. เยื่อหุ้มเมล็ด เยื่อหุ้มเมล็ด Next. Embryo. Embryo. Next. Thorns. เก็บไว้ Next. Breaks out. แตกออก Next. Minerals. แร่ธาตุ Next. Sprout. ต้นอ่อน Next. Shoot. Shoot. งอก Thank you, Brave, and thank you, Otto. Okay, third batch. Oh no. Who wants to read English? Who wants to read the English words? Raise your hands. Who wants to read the English word? Show me your hand. No one? English. Who wants to read English? There are 4 words here. Okay, if no one will raise their hand, I will choose, okay? Okay, Bowie, you read the English word, and who would like to read the Pasatay, the Thai? Nemo, okay. Bowie, you will read the English word, and then Nemo will read the Pasatay, okay? All right, 1, 2, 3. Profit. การเจริญเติบโต Next. Reproduction. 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 การสืบพันธุ์ Reproduce. สืบพันธุ์ Spread. แพร่กระจาย Okay, very good, Bowie, and very good, Nemo. All right, what about the first batch of the vocabulary? Who would like to read in Thai? Raise your hand. Pakai, do you want to read in Thai? Okay, and then Kampi will read English. All right, 1, 2, and 3. Kampi. 1 second. Five, 4, 3, 2. Germinate. Germinate. Okay, Pakai. Wow. Pakai. Okay.
Next. Life cycle. life cycle ปะไข่ วงจรชีวิต Okay. Next. Stages. stages ระยะ Next. flower plant ไม้ดอก Next. seedlings Seedling. filling ต้นกล้า Adult. adult plant พืชที่โตแล้ว Next. seed เมล็ดพันธุ์ Next. Produces. ผลิต Next. Condition. สภาพ Okay, very good. Thank you, Pakai. Thank you, Kampi. All right, so class, I hope you able to understand the different vocabularies, okay, that we're going to use for this chapter. Okay, now let's go back to your textbook. All right, so again, our lesson this morning is all about life cycle of flowering plants. Okay, so class, we have a question here. What are the stages of a flowering plant or a flowering plant's life cycle? So let us discuss first, okay? Teacher may I drink water please Yes, you may make it quickly. All right, so all living things have life cycle, all right? may I drink water please Yes, you may. All right, so class, all living things have a life may I drink cycle. water please Oh, one by one, okay? Only two นักเรีย students. นเวลาที่ทีเชอร์กำลังสอนหรือทีเชอร์หรือคุณครูกำลังสอนหรืออธิบายอะค่ะคือถ้านักเรียนไม่ได้ปวดฉี่มากๆหรือว่าไม่ได้หิวน้ำมากๆคุณครูรบกวนนะพี่ๆอยู่ฟังทีเชอร์สอนให้จบก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยขออนุญาตนะคะ ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปดื่มน้ำทีเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปในขณะที่ทีเชอร์กำลังสอนนะคะเราก็จะไม่ได้เรียนรู้ข้อมูลตรงนั้นเลยนะคะพยายามให้ทีเชอร์หรือคุณครูเนี่ยอธิบายให้จบก่อนแล้วเราค่อยไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปดื่มน้ำโอเคไหมคะโอเคทีเชอร์ Okay. All right. So again, class, what are the stages of a flowering plant's life cycle? So let's try to find out. So all living things have a life cycle. Okay. So for example, human, plants, animals, they have their own life cycle. Okay. So living things start their life, grow into adults, and finally die. If they have young while they are alive, the cycle repeats itself. Oh, that means to say, class, that the living things, they start their life, okay? So when they grow adults and finally die, they have young while they're alive. So for example, human, your mother gave birth, right, to a baby. So before your mother or before your sister or whoever will die, they will reproduce another human being. And then the life cycle will repeat itself. Okay. Teacher Ja, would you like to explain this part? อันนี้เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะจะมีวัฏจักรการเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัฏจักรหรือว่าวงจรชีวิตที่คุณครูบอกไปเนาะสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะเริ่มนะคะของเขาเนี่ย
เริ่มอาจจะมีการเริ่มต้นนะคะจนไปกลายเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วสุดท้ายก็จะตายเหมือนกับการเกิดแก่เจ็บตายอะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะวัฏจักรมันก็จะเหมือนดำเนินไปเรื่อยๆอะค่ะในเรื่องนี้เนาะเราจะเป็นเรื่องของพืชวัฏจักรของพืชก็จะเริ่มจากเมล็ดเป็นต้นอ่อนโตเป็นต้นกล้านะคะเป็นต้นโตเต็มวัยอะไรเงี้ยก็เหมือนเราอะค่ะที่ตอนแรกเราเป็นเบบีทารกใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มโตขึ้นเป็นเด็กวัยเรียนนะคะจากนั้นเราก็จะเป็นวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่นะคะวัยทำงานนะคะแล้วก็วัยชราประมาณนี้ค่ะคล้ายๆแบบนี้ Okay, thank you so much, Teacher Ja. All right, what about this one? Otto, can you read this part? Oh, where's Otto? Maybe I will call Ashita. Ashita, turn on your mic. Can you read this part right here? In this way, everything of the same kiss Kind, kind continue, continue continue. continue to be found on earth. Earth, okay, next. Flowering plants, stars, life as a seed. The seed Germinates, germinated to become a seedling. very good. Thank you, Ashita. So in this way, class, living things of the same kind continue to be found on Earth. So for example, plants, animals, and humans, all these living things can be found on Earth. It continue found here on Earth because they have life cycle. So flowering plants, they start life as a seed. So this is the first stage of a flowering plant, which is seed, okay? And then the seed will germinate and it will become a seedling. So this is the first stage of a seed, of a flowering plant. And then the second stage will be seedling, okay? So that's the first and the second stage of a flowering plant. Teacher Ja? อันนี้เหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ค่ะนักเรียนก็คืออย่างพืชมันก็จะเริ่มจากเมล็ดใช่ไหมคะซีดเมล็ดแล้วจากนั้นก็จะมีต้นอ่อนงอกมาจากเมล็ดเนี่ยค่ะซีดลิงก็จะมีต้นอ่อนงอกออกมาแบบนี้โอเค teacher Okay, thank you. All right, so kids, so like I said earlier, the first stage of a flowering plant is seed. And then the second stage is the seedling, okay? Now, look at this picture. Who would like to read this one? Okay, Otto. The seedling grows into an adult plant that produces flowers. The flowers produces seeds that grow into new plants. Oh, very good. Thank you, Otto. So remember that the first stage is seed, and then the second stage is seedling. So now this is the third stage of a flowering plant, and that is the adult plant. An adult plant, they produces flowers, okay? And flowers produces seeds that grows into a new plant. So the life cycle continue again, over and over again. Okay, Teacher Ja?
อันนี้เป็นวัฏจักรของพืชนะคะ ที่เริ่มจากเมล็ดนักเรียนเห็นไหมคะพืชทุกชนิดนะคะจะมีเมล็ดเนี่ยเวลาเราปลูกพืชเราก็จะใช้เมล็ดใช่ไหมคะเริ่มจากการเพาะเมล็ด แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีต้นอ่อนงอกออกมาจากเมล็ดนะคะนักเรียนจากนั้นต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่โตเต็มวัยนะคะ adult plant นะคะกลายเป็นต้นไม้ที่โตวัฏจักรของพืชก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพืชแต่ละชนิดก็จะมีวัฏจักรการเจริญเติบโตแตกต่างกันไปนะนักเรียน อันนี้เป็นแบบว่าพื้นฐานนะคะมีเมล็ดมีต้นอ่อนแล้วก็กลายเป็นต้นที่โตเต็มวัยโอเค teacher All right, thank you, teacher. All right, so kids, look at this picture. So this is actually the life cycle of a flowering plant, okay? Like I said earlier, the first stage is, what do you call the first stage? What do you call the first stage? Seed, okay. Seed. Now the second stage, what do you call? Seedling. Seedling. All right. And then the third stage, what do you call? Adult plant. Adult plant. Adult plant. And what do you call this one over here? Leaf. So these are actually seed. Inside this are seeds, okay? So inside this vegetable or plant are seeds, okay? Inside this one. What? All The right. flower produces seed. So class, how many stages of a flowering plant? 3 stages. What are those stages? Seed, seedling, and adult plant. Adult plant, okay. I am going to ask, let me choose. Hold on. Okay, Bella. Bella, turn on your microphone, please. Bella, what are the 3 stages of a flowering plant? Seed. Seed, number 2. What's number 2? Seed. Seedling. Seedling. And number 3? Number 3. Adult plant. Okay. Teacher Ja, would you like? Okay, thank you. Teacher Ja, would you like to explain this part? this part I explained them already Okay. All right. Thank you. All right. So now turn your book to page number 29, 2 and 9. Germination. What is this? All right, page 29. Is this a seed coat? This is parts of a seed, okay? I see that parts. All right, Dukdik, can you read this part right here, the one that I boxed? Inside a seed is an Embryo. embryo. All right, so class, germination. So inside a seed is an embryo. So if you can see, this is the parts of a seed. So the seed has a seed coat, okay? That's number 1.
So this part right here is what you call seed coat. Seed coat. And then this one, oh, this yellow part right here is the embryo. Okay. This part right here is embryo, and it will grow into a plant. And then the third one, this is the place where the food is stored. Okay, so inside the seeds, there's also a space where they put the food here, or they stored the food in here. Again, number one part is the seed coat. Number two is the embryo. And number three is the food is stored here. So it's a space. So when the seeds get enough water and warmed, it starts to germinate. Okay. For example, if you trying to grow a specific plant, so you put a seed in the soil, and then after a few days, if you put water or sunlight, it will start to germinate. Okay, so those are the most important things that the seeds needs: water, sunlight, and air. Okay, Teacher John. นักเรียนอันนี้จะเป็นส่วนประกอบของเมล็ดนะคะเมล็ดนะคะก็จะมีที่หุ้มเมล็ดนะคะเป็นส่วนประกอบแรกที่อยู่ข้างนอกนะคะเป็นส่วนสำหรับหุ้มเมล็ดแล้วก็ข้างในมันจะมีต้นอ่อนในเมล็ดเนี่ยค่ะจะมีต้นอ่อนที่เมื่อมันได้รับน้ำหรือว่าสารอาหารที่มากพอค่ะมันก็จะเจริญเติบโตไปข้างนอกจากที่มันอยู่ข้างในแล้วหลังจากนั้นส่วนที่3ก็จะมีอาหารเหมือนกับต้นไม้อะค่ะที่เกิดที่มีรากในการดูดสารอาหารใช่ไหมแต่ว่าเมล็ดอะค่ะก็จะมีการดูดสารอาหารเข้ามาไว้ในเมล็ดซึ่งจะอยู่บริเวณนี้บริเวณหมายเลข3อะค่ะOkay, teacher. All right, thank you, Teacher Ja. Okay, kids, let's proceed to page number 30. All right. Brave, can you read this part? The root First break out of the seed and reaches down into the soil. Okay, so I'm gonna read one more time. The root first breaks out of the seed and reaches down into the soil. So take a look on this photo, class. So this is a seed, right? So the seed has a roots, this one. Look. So these roots will breaks out, meaning to say they will reaches into other part of the soil. Here, they will reach out here. All right. So this part of the seeds, this is responsible for taking in water and minerals from the soil. So again, roots are very important because they are responsible for taking in the water and minerals from the soil that the seed needs to grow. Okay, Teacher John. โอเคอันนี้เป็นเมล็ดนะคะเมล็ดเมื่อจะเจริญเติบโตเมื่อเราใส่เมล็ดลงไปในดินนะคะก็จะมีรากที่งอกออกมารากก็จะยึดนะคะตัวเมล็ดเนี่ยลงไปในดินนะคะเพื่อที่จะดูดซึมสารอาหารเข้าไปในเมล็ดเหมือนกับต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยแต่ว่าอันนี้เริ่มจากเมล็ดเล็กๆนะคะแล้วลอกออกมางอกออกมาเป็นรากนะคะเพื่อยึดติดกับดินแล้วก็เพื่อดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในดินโอเค Thank you, teacher. All right, so now let's proceed to the next picture. Okay, so this is also a seed, right?
So soon the shoot sprouts from the seed. It pushes its way above the soil and becomes the stem. The new plant is called a seedling. Okay, so class, this picture right here, this is actually still a seed, right? And then the sprout will grow. All right, so this is actually a shoot. So this shoot will grow into a seedling. That's the new plant. Okay, again, so this is the shoot, right? So this one will pushes away above the soil and it will grow and become the stem and it will be called a seedling. All right, so this will be pushed upward, going there. Okay, teacher John. อันนี้นะคะจะเป็นต้นอ่อนที่เพิ่งงอกออกมาจากเมล็ดเมื่อกี้ตอนแรกเราใส่เมล็ดใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีรากงอกมาแล้วก็จะมี shoot นะคะ shoot ก็คือการงอกนะคะ sprout ต้นอ่อนอาจจะมาเป็นลำต้นก่อน stem นะคะเป็นลำต้นงอกขึ้นมาแล้วก็จะมีใบน้อยๆเขาเรียกว่าต้นอ่อนเหมือนยอดอ่อนใบชาค่ะจะเป็นต้นน้อยๆนะคะงอกออกมาจากเมล็ดแบบนี้โอเค All right, thank you, teacher. All right, so class, let's proceed to the next picture. Page number 30. Samsit. Okay, T, can you read this part right here? Read the seedling and put to in the seed leaf begin to go the star make in our food. Okay, thank you, T. So I'm gonna read one more time. Growth. At first, the seedling uses food stored in the seed. When leaves begin to grow, the plant starts to make its own food. Okay. That means when the seed, it's still a seed, the food that they need is from inside the seed, right? So when the seed will grow and it will become seedling or a plant, they need or they make their own food from the leaf. Remember that the food, remember that the leaves is very important because they are the one who make food for the plant. So again, when the leaves begin to grow, the plant starts to make their own food. Okay, so if it's seed, they store their food inside the seed. But if it's already a plant, they make their food or they make their own food from the leaves. All right, Teacher John. นะคะนักเรียนก็จากต้นอ่อนใช่ไหมคะก็จะเจริญเติบโตขึ้นมานะคะที่คุณครูบอกตอนแรกในเมล็ดนะคะรากจะดูดซึมสารอาหารเข้ามาในเมล็ดใช่ไหมคะจะมีสารอาหารอยู่ในเมล็ดพืชแต่ว่าเมื่อมีต้นงอกออกมาแล้วก็มีใบงอกออกมาใช่ไหมคะพืชจะเริ่มสร้างอาหารด้วยตัวเองจำได้ไหมคะกระบวนการสังเคราะห์แสงโดยใช้ใบไม้green pigment ใช่ไหมคะ chlorophyll จำได้ไหมเอ่ยที่เราเพิ่งสอบไปในการสร้างอาหารตรงนี้นะคะนักเรียนสร้างจากใบของพืชเองโอเค All right, thank you. Bowie, can you read this part right here? Roots taken in water from the soil. The stem carries water to the leaf. Leaf use light, water, and carbon dioxide. From air to make food.
Thank you, Bobby. All right, so I'm gonna read one more time. Roots takes in water from the soil, and the stem carries water to the leaves. Leaves use light, water, and carbon dioxide from air to make food. So again, when we say water, the roots is responsible for taking in the water to the whole plant, okay? And then the stem will carry the water to the leaves. And then the leaves will be the one to use the light, water, and carbon dioxide from the air to make food, just like the process photosynthesis, right? So again, the roots is responsible for taking in the water, and then the stem will carry the water to the leaves, and then the leaves will use light, water, and carbon dioxide from air to make food for the plant. Teacher? ตรงนี้นะเวลาเรารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะส่วนที่จะดูดซึมน้ำที่เรารดไปก็คือรากจะดูดซึมน้ำนะคะจากดินแล้วหลังจากนั้นนะคะลำต้นก็จะอุ้มน้ำไว้นะคะส่งผ่านลำต้นเนี่ยไปยังใบไม้แล้วหลังจากนั้นใบไม้ก็จะใช้แสงน้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในการที่สร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะที่เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นแหละค่ะโอเคทีเชอร์ All right, thank you. All right, so kids, in this picture, number the pictures from 1, 2, 3, and 4 to put them in order of plant's life cycle. So which one is number 1? Which one is number 2? Which one is number 3? And which one is number 4? Okay, get your pencil and try to put a number inside the box. Which do you think is number 1, number 2, and number 3? Teacher, I'm done. Very good. Teacher, I'm done. Very good. Teacher, I'm done. Teacher Maya, I'm done. Teacher, Very good. I'm done. I'm done. Very good. Teacher, Very good. Teacher, I'm done. I am done. Very good. Teacher, I'm done. Very good. Okay, let's try to answer this page. So I'm going to put a letters, okay? So this one is letter A. This one is letter B. This one is letter C, and this one is letter D. All right, so class, which one comes first? Which one is number 1? A, B, C, or D? D. D. Okay, so number 1 is Next. letter D. D. D, C, And what about number 2? C. Letter C. Okay, number 2. What about number 3? A. All right. And what about number 4? That's letter B. Okay. So what do you call this plant
What do you call this plant? B. What do you call this plant? Is it a corn? No. ไม่ฟังเขียนถูกไหม ก็ที่แรกมันต้องเป็นเมล็ด เป็นเมล็ดแล้วมันก็ต้องมีการงอก งอกเสร็จมันต้องเป็นต้นอ่อนซึ่งการจะออกจากต้นกระโพด All right, now everyone get your workbook, science workbook, and open on page number 18. Oh, no, hold on, just give me 1 second. One moment, not 18. Page number 16. Open your science workbook on page number 16. Let me share the page. Just give me 1 second. Oh. One moment, class. All right, so in page number 16, draw 3 arrows to complete the life cycle of a plant. So all you have to do is to draw an arrow, which one comes first, and then which one comes second and third. So you have to draw an arrow. Finish. Okay, very good. Arrow is like this now, this one. This one is an arrow. I'm finished. Very good. I'm finished. Very good. I'm done. Teacher Maya, I'm done. Okay, very good. Teacher Maria, I'm done. Very good, Perm. Teacher Maria, I'm done. Very good, Gija. Teacher Maria and done. Very good. Okay, let's answer. All right, so here's the answer, class. The first one, arrow,
will be pointing here. So it starts from the seed, and then next, this one, and then the last one will be like this. So 1, 2, and 3. Are you done? 1, 2, Got and 3. and Okay, very good. All right, so class, for your homework, get your science notebook. Do you have your science notebook, right? yes. Okay, get your science workbook and copy this one. Copy this one. Don't you worry, I'm going to assign this also to your Google Classroom account. Color where, teacher? Draw and color a flowering plant and label the stages. Where should I do it? At Do you have your science notebook? notebook? Yes. Yes.นักเรียนอันนี้ทีเชอร์จะให้การบ้านใช่ไหมคะให้นักเรียนวาดแล้วก็ระบายสีจากตัวอย่างในหนังสือที่เราเรียนไปเมื่อกี้อะค่ะจำได้ไหมเอ่ยพอทำได้ไหมคะ พอทำได้ ได้นะเข้าใจนะโอเคค่ะโทษนะคะครูจ๋าพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดหรือเปล่าคะ ที่หยุด1 วันค่ะ ที่หยุดนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะนักเรียนคุณครูแจ้งไว้เนาะก่อนหน้านี้แต่ว่าเรายังเข้าซูมไม่ครบนะคะตอนนี้น่าจะอยู่กันเกือบทุกคนครูขออนุญาตแจ้งอีกรอบนะคะในวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะก็จะหยุดการเรียนการสอน1 วันนะคะเจอกันอีกทีวันจันทร์แต่ว่าอย่าลืมนะคะวันนี้บ่าย 3เรามีกิจกรรมให้เราเลือกแต่ละฐานที่เราสนใจแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำการบ้านก่อน เ
วันนี้มาทุกกันกด Okay, kids, don't forget to write the life cycle. I'm sorry. Draw and color the life cycle of flowering plant. Don't forget the word life cycle.ครูจ๋าครับการบ้านคืออะไรครับเมื่อกี้ลูกครับ การวาดให้นักเรียนวาดวัฏจักรของพืชนะคะวงจรชีวิตของพืชที่เริ่มจากเมล็ดนะคะแล้วก็งอกมาเป็นต้นอ่อนแล้วก็กลายเป็นต้นที่โตเต็มวัยอะค่ะ Okay, all right, don't worry, class. I will send this or I will assign this to your Google account or classroom, okay? All right, so I think that's all for today. And thank you, students. Thank you. Bye. เขียนลงในสมุด ในสมุดได้เลยค่ะ ในสมุดแมทใจแอนนะคะลูก ครูจ๋าค่ะแล้วอันเมื่อกี้ที่ทีเชอร์ให้เดี๋ยวทีเชอร์จะเอาลงไลน์ไหมอะคะ